Noj qab nyob zoo txog ib tsoom mloog thiab hmov tshua txhua leej txhua tus thiab. Zoo siab ntau uas kuv kuj tau los ntsib nej nyob rau saum huab cua no, thiab los rau ntsib nej nyob rau hnub no kuv los kuj npaj tau ib zaj dab neeg los yog ib zaj sab sij huam coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem thiab. Thiab zaj sab sij huam no kuv kuj yuav piav txog Zab lub moo, los yog hais txog Zab txoj kev ntse ntawm huab tais thiab Zab nkawd. Kuj muaj ntau ntu tas zog li, tab sis mas kuv yuav muab tham ua ib ntu ib ntu, es txawm ho tham tsis ntxaws raws li nej qee leej qee tus tau hnov tau ntsib los lawm no los thov ho zam lub txim thiab. Es kuv yuav tham raws li kuv ib txwm hnov los, los yog lawv tau muab tham rau kuv kom kuv muab piav. Yog li ntawd txawm tias ho zoo li cas no los thov sawv daws ho nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus, seb nws ho lom zem los yog hais tias yuav tu siab zoo siab li cas. Tej zaum nws kuj muaj kev paub kev kawm rau peb thiab, tej zaum nws kuj muaj suab luag rau peb thiab los kuj muaj thiab. Thiab kuj thov ib qho ntxiv thov sawv daws ho pab nias lub tij tam los yog nias lub subscribe nyob rau nram qab uas liab liab no no rau kuv thiab. Ces thaum ub txawm muaj ib lub nroog hu ua nroog Mees Thaj Vas Las Vaj Dis no. Ces lub nroog no kuj yog ib lub nroog uas muaj noj muaj haus, muaj xyoob muaj ntoo zoo nkauj, mus thoob roob thoob hav, muaj me nas me noog nyuag tsiaj qus, nyob ua zom ua zaws, yam zoo kawg nkaus li. Thiab tus huab tais uas kav lub nroog no, kav ciam dej ciam av no los kuj yog ib tug huab tais uas muaj lub siab zoo, thiab kuj muaj lub siab dawb paug dawb huv, hlub niam txiv laj mej pej xeem coj ncaj ncees, tsis huab noj tsis huab haus niam txiv laj mej pej xeem kiag li. Thiab nws kuj txhawj txog niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus li. Ua ntej nws yuav mus ib qho twg los yog tias nws yuav ua ib txoj hauj lwm dab tsi, nws yeej yuav tsum los mus saib nws cov niam txiv laj mej pej xeem ua ntej. Thiab nws cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub nroog no los lawv kuj huab hwm, lawv kuj hlub lawv tus huab tais no kawg nkaus li thiab, rau qhov hais tias lawv tus huab tais no los kuj coj tau zoo kawg nkaus li. Twb tsis hais tej niam txiv laj mej pej xeem, tej tswv luaj tswv teb tswv luaj tswv av nyob rau thaj chaw no los lawv yeej huab hwm, lawv yeej nyiam tus huab tais no kawg nkaus li thiab. Ces cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub nroog no los lawv kuj coj dab coj qhua, muaj dab muaj qhua mus zoo tau kawg nkaus li thiab. Thiab lawv kuj tiv thaiv los yog lawv kuj saib xyuas lawv tej vaj tej tsev tej nroog no yam khov kho kawg nkaus los tau ntev kawg nkaus li thiab. Ces los rau tus huab tais tam sim no uas li hais ntawd nws kuj yog ib tug neeg uas muaj lub siab zoo siab dawb siab huv, thiab kuj tsis ntev ces nws tus poj niam los yog niam huab tais kuj ho yug tau ib tug me nyuam, yog ib tug me nyuam tub thiab. Ces huab tais kuj zoo zoo siab tas zog li. Huab tais thiaj li xav hais tias nws yuav teeb tsa ib lub koom txoos, nws yuav tu los yog tias yuav hu nws tus tub no yuav tis lub npe kom tsim nyog rau. Ces nws thiaj li tham li ntawd rau nws tus poj niam, ces niam huab tais nkawd ob leeg kuj pom zoo thiab. Ces nkawd thiaj li hu cov niam txiv laj mej pej xeem tuaj, cov uas tseem ceeb tseem ceeb tuaj, thiab hu cov txwj laus neeg, cov txiv neeb txiv yaig, txiv saub tuaj txog ntua tib si, coj hauj sam tuaj tib si thiab. Ces huab tais thiaj li hais tias, hnub no huab tais tau ib tug me tub lawm, es thov kom cov txiv saub, txiv neeb txiv yaig lawv tuaj pab saib tuaj tsom hnub nyoog, seb nws tus me tub no nws ho puas yuav muaj qhov txoj hmoov phem li cas, thiab yuav muab tis lub npe li cas thiaj li yuav phim nws tus me tub no. Ces cov txiv saub txiv neeb txiv yaig lawv los kuj los tsom tsom kuj ntsuas ntsuas sij hawm tag. Ces lawv kuj hais tias, Ob, huab tais, koj tus tub no yog ib tug tub uas yug tau los muaj lub hwj tsam kawg nkaus li, ntsej muag nyias ntsais, lwm hnub nws loj los nws yuav yog ib tug neeg uas muaj caj muaj ceg, zoo nraug, thiab yuav coj tau yam tawv qhawv kawg nkaus li. Thiab koj tus tub no, nws yog ib tug uas yuav los tuav tau koj txoj hauj lwm mus tau zoo heev. Kuj yog ib tug neeg uas loj los kuj yuav zoo nraug thiab, luag neeg zej neeg zos los luag kuj nyiam thiab. Tab sis mas koj tus tub no, thaum tseem me mas nws yuav tu nyuaj tsawv nawb, rau qhov tias nws yug los ncaj lub sij hawm uas tsis zoo pes tsawg. Yog li ntawd koj yuav tsum tau nrhiav ib tug uas yug nrog nws tib lub sij hawm tib lub hnub, yug tib hnub, tib lub hli tib lub xyoo, los mus tu ua ib nkawm nrog nws mas nws thiaj yuav loj hlob tuaj nawb. Thiab tsis tas li ntawd, koj yuav tsum hlub nws zoo ib yam nkaus li yog koj tus tub uas yug thiab. Yog thaum nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 xyoo ntawd lawm, ces nws yuav muaj lub tswv yim nws yuav los tuav tau koj txoj hauj lwm mus tom ntej, ces thaum no koj kuj yuav tsis muaj txoj kev me siab lawm thiab. Ces huab tais los kuj hlub hlub cov niam txiv laj mej pej xeem li, ces lawv los kuj tsis zoo dag huab tais li thiab. Ces thaum lawv hais li no tag lawm huab tais los kuj zoo zoo siab tas zog. Ces huab tais hais tias, cov me tub txib, nej mus nawb, nej mus nrhiav, nrhiav hauv nroog no, yog tias tsis muaj no los nej mus nrhiav sab nraud, seb ho puas muaj cov me tub me nyuam uas yug nrog kuv tus me tub no tib lub sij hawm, tib lub caij nyoog, es kuv yuav thov los tu nrog kuv tus me tub kom nws loj hlob tuaj thiab. Ces nws cov me tub txib cov me tub hu thiaj li mus nrhiav ib yig dhau ib yig, ces kuj mus pom ib tug me tub uas yog tshuav leej niam lawm xwb, tsis yog, tshuav leej txiv lawm xwb, leej niam los kuj tuag lawm. Ces kuj nyuam qhuav yug tsis ntev thiab, tab sis mas leej niam kuj tsis muaj txoj sia nyob lawm. Ces lawv thiaj nqa tus me tub no los coj los txog, ces ob tug me tub no los kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug caj siab ntshua thiab. Ces huab tais kuj zoo siab tas zog li tau ib tug coj los tu nrog nws tus me nyuam ua me nyuam khub lawm. Ces tej zaum nws tus me nyuam kuj yuav loj hlob tuaj thiab. Ces huab tais txawm zoo zoo siab li ntawd, tab sis mas tus me nyuam no nws tseem me heev, ces ntshe nws yuav sem mis thiab yuav tsis muaj mis pub. Ces huab tais thiaj li hais tias tej zaum nws yuav loj cob pob tsawv, yog li ntawd kom cov tub mab tub qhe lawv rov qab mus nrhiav dua, seb puas muaj ib nkawm niam txiv twg uas muaj mis los mus pub rau tus me nyuam no noj thiab, kom nws ho loj tsheej rau. Es huab tais mam li los mus saib xyuas, mam li los mus tu toj mus ntxiv. Ces lawv kuj mus nrhiav kuj ho mus ncaj ib nkawm niam txiv, nkawd kuj nyuam qhuav yug me nyuam thiab. Ces tus me nyuam los kuj ho tso nkawd tseg lawm. Ces tus niam los kuj mis nruj nruj tas zog li, ces kuj tsis muaj me nyuam yuav pub thiab. Ces thiaj li nqa tus me tub no uas coj los mus ua huab tais tus me tub ib nkawm khub no mus rau ob niam txiv no tu. Ces thiaj muab rau ob niam txiv no tu lauj. Ces coj mus tu ntau lub xyoo, ntau hnub ntau hli ntau xyoo tuaj mus, kuj loj tuaj lawm thiab. Ces ob niam txiv no thiaj li tau muab tus me tub no lub npe hu ua Tub Nyiaj no. Ces thaum nws muaj hnub nyoog 6 xyoo xwb, ces leej txiv uas tu ntawd thiaj li hais rau tus me tub Nyiaj no hais tias, Me tub, koj pib loj lawm, es tag kis koj npaj nawb, koj txiv yuav mus ua si nyob rau pem lub tshav uas sib tw nees pem. Ces tag kis koj npaj rau es koj yuav nrog koj txiv mus nawb. Ces leej tub los kuj zoo siab tas zog, zaum no yuav tau nrog kuv txiv mus lawm. Ces nws kuj cia cia siab hais tias yuav tau nrog nws leej txiv mus tawm rooj li ntawd thiab. Ces nws thiaj li txawm npaj tos ntag lauj. Nyob rau hnub uas tag kis ntawd, ces leej txiv thiaj li nce hlo saum tus nees. Tus nees no yog ib tug nees uas lawv sib sib tw tas zog li. Ces leej txiv thiaj li hais tias, Me tub, koj nqa lub pob tawb txiv hmab txiv ntoo txiv qaum ntawm no es lawv koj txiv qab, tsis txhob saib tsis txhob ua dab tsi li na. Koj yuav tsum taug rawv tus nees taw nees no es caum koj txiv tuaj lawv pem tshav nees tshav sib tw nees. Es pom dab tsi los tsis txhob kov, pom dab tsi los tsis txhob khaws, koj kav tsij tuaj nawb. Es lawv koj txiv qab tuaj. Ces tus me tub no los kuj mloog mloog lus thiab, kuj hais tias ua li los ua li. Ces leej txiv dhia mus lauj. Leej txiv caij nees dhia mus ua ntej, ces leej tub no nws kuj maj mam lawv leej txiv qab, tsum ib tug nees taw nees zuj zus thiab. Ces leej txiv dhia dhia, caij nees dhia dhia mus ua ntej, mus txog rau lub tshav nees lawm lauj, lub tshav uas sib tw nees lawm. Ces leej txiv kuj tig los mus ntsia rau nram qab los kuj tsis pom tus me tub no tuaj txog li thiab. Ces tos tos lub hnub twb ntseg, twb qaij twb yuav poob qho twb yog thaj tsam li ntawm 4 thiab 5 teev ntawd lawm. Ces tus me tub no nws mam li pom tus me tub no tuaj, tuaj dub dig yam tsis txhawj tsis txhob tsis txhawj dab tsi tsis maj kiag li. Ces tuaj txog ntawm leej txiv, leej txiv thiaj hais tias, Au me tub, koj tsis txhob maj mam tuaj li no lawm nawb, lwm zaus koj yuav tsum tau rau siab me ntsis nawb. Nws kuj tsis paub cem, nws kuj tsis paub yuav nthe li cas thiab, rau qhov hais tias nws kuj tsis hais tias kom dhia ntawm lawv tus neeg qab, tsis txhob nrug ntawm tus neeg li. Ces nws kuj kom nws tus me tub no nqa cov txiv hmab txiv ntoo los rau nws noj. Ces tus me tub no kuj nqa rau nws noj ces nkawd kuj los mus tsev lawm. Ces hmo ntawd leej txiv hais tias, Me tub, tag kis wb rov qab mus dua nawb, es koj yuav tsum dhia kom caum dhia kom ncav tus nees, tsis txhob nrug ntawm tus nees kiag li, koj nco ntsoov os. Ces tus me tub los kuj hais tias ua li los ua li. Ces hnub txuas mus ntxiv ntawd nws kuj rov qab muab ib pob tawb rau tus me tub no nqa thiab, yog ib me nyuam pob tawb los yog cov me nyuam kab taj rau txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv. Ces leej txiv tias, Zaum no koj yuav tsum caum kom ncav tus nees na, muaj dab tsi los tsis txhob ntsej tsis txhob quav ntsej txog, koj yuav tsum caum kom koj ncav tus nees. Ces leej txiv tsham plhaw rau saum tus nees nraub qaum lauj, thiaj li txhib tus nees, tus nees thiaj dhia lawm. Ces tus me tub no nws thiaj li dhia lawv tus nees qab ntag lauj. Ces dhia nrawm li nrawm xwb, txiv hmab txiv ntoo tej thaum yus nws dhia es muaj plhaw siab plhaw qis, ces txiv hmab txiv ntoo poob tag los nws tsis ntsej li, tab zog dhia kom caum ncav tus nees nkaus xwb. Ces dhia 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 lauj, tuaj mus txog ntua pem lub tshav uas sib tw nees dhia ntawd dua. Ces leej txiv tig los saib tom qab, ces nws yuav noj cov txiv hmab txiv ntoo ntawd dua thiab. Ces thiaj li kom tus me tub no muab cov txiv hmab txiv ntoo los mus rau nws noj. Ces tus me tub no thiaj li muab los ua cas tsuas tshuav ib lub ob lub lawm xwb. Ces nws thiaj li hais tias, Cov txiv hmab txiv ntoo no yog ua cas tag lawm? Ces tus me tub hais tias, Ub txiv, twb yog poob raws kev tag lawm. Ces leej txiv kuj npau taws, kuj xav tias yuav cem yuav ntaus, tab sis mas nws kuj xav xav hais tias nws tsis hais kom txhij kom txhua, tsis hais ib lo lus kom tseem ceeb rau nws tus me tub, ces kav liam, rau qhov tias tus me tub los tseem me me thiab, kuj yog mloog lus kawg nkaus li lawm. Ces nws thiaj li kav liam thiab, ces nkawd thiaj rov qab los tsev lawm. Ces hnub thib peb ntawd leej txiv thiaj li hais rau tus me tub hais tias, Me tub, tag kis rov qab mus dua nawb. Tag kis txawm muaj dab tsi poob los koj yuav tsum khaws kom ncav, thiab koj yuav tsum dhia kom ncav tus nees qab nawb, koj tsis txhob nrug ntawm tus nees. Ces tus me tub no los kuj mloog mloog lus thiab, ces nws thiaj li ua li nws txiv hais ntawd. Ces hnub thib peb ntawd tus txiv, leej txiv qhuav uas tus me tub no, tus me tub Nyiaj Kub no nws thiaj li rov sam plhaw rau saum tus nees nraub qaum. Ces nws thiaj li txhib tus nees dhia, ces tus me tub no li thiaj nqa ib pob tawb txiv qaum thiab, thiaj li dhia lawv leej txiv qab. Ces poob tsawg lub txiv, poob tsawg lub txiv qaum tej los tus me tub yeej khaws tag nrho li, thiab nws yeej dhia ncav tus nees, yeej tsis nrug ntawm tus nees kiag li. Ces nees tso quav poob ua taub ua tauv ua thooj los mus, los leej txiv hais rau nws hais tias dab tsi poob los khaws kom tag no ces nws yeej khaws txhij khaws txhua li lauj. Dab tsi quav nees poob, txiv hmab txiv ntoo poob, khoom noj khoom haus poob los nws yeej khaws tag nrho li. Ces nkawd dhia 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 tuaj mus txog rau pem lub tshav sib tw nees dua, ces leej txiv kuj nqhis nqhis txiv hmab txiv ntoo dua. Leej txiv thiaj li hais rau tus me tub no hais tias, Me tub, muab cov txiv, muab cov tawb txiv los rau koj txiv noj, koj txiv yuav nqhis lawm. Ces tus me tub no thiaj li muab los ua leej txiv saib ua cas tib pob tawb txiv hmab txiv ntoo sawv daws quav nees xwb, ces tsis zoo noj thiab lauj. Zaum no kuj nqa tau txhij tuaj lawm tab sis mas kuj tsis zoo noj thiab, rau qhov tias qav quav nees, qav txiv hmab txiv ntoo, qav khoom noj sib xyaw pes daws nyob rau hauv thiab. Ces leej txiv kuj tsis paub yuav ua li cas, rau qhov hais tias nws tau hais rau nws leej tub hais tias, yog hais tias dab tsi poob rau hauv av, poob raws txoj kab hauv tus nees dhia ces yuav tsum khaws kom tag, es tsis txhob tseg ib yam dab tsi thiab yuav tsum dhia kom ncav tus nees. Ces nws kuj tsis paub yuav cem kuj tsis paub yuav nthe nws tus me tub li thiab, ces nws cia li kav liam xwb. Ces nws thiaj li coj nws tus me tub no los mus tsev lawm. Ces ob lub xyoo tom qab, tus me tub Nyiaj no nws kuj loj muaj hnub nyoog yeej li ntawm 7 xyoo lawm ntag lauj. Ces nws thiaj li xav zoj hais tias, Ob, zaum no ces loj hlob lawm. Ces nws thiaj li qhia rau tus me tub no hais tias, Me tub, wb tsis yog koj niam thiab koj txiv na, wb tsuas yog ob tug tu koj, pab tu koj kom koj loj hlob xwb, es koj twb muaj 7 lub xyoo lawm, ces wb xa koj rov qab mus rau koj niam thiab koj txiv na. Ces tag kis kaj ntug koj yuav tsum tu koj ib ce, hnav khaub ncaws kom zoo zoo, ntsis plaub hau kom zoo zoo thiab na, es tag kis koj niam wb yuav coj koj mus rau pem huab tais tsev. Ces tus me tub no los kuj mloog mloog lus thiab nws kuj hais tias, Ua li los ua li. Ces nws thiaj li zoo zoo siab, ces hnub ntawd tus me tub no nws thiaj li sawv ntxov tsees los mus ntxuav muag, los mus ntsis plaub hau kuj zoo nraug ntxhias thiab. Ces nws niam thiab nws txiv uas tu nws no thiaj li muab nws coj tuaj mus rau huab tais tsev lawm. Ces thaum tuaj mus txog huab tais tsev, ces huab tais kuj lees txais zoo tas zog thiab. Ces ob nkawm niam txiv no, nkawm niam txiv no nkawd thiaj li coj mus mob los tias coj mus cob rau huab tais, hais rau huab tais hais tias, Huab tais, tus me tub uas koj kom wb pab tu, ces nws twb loj hlob luaj li no lawm. Ces nws twb loj hlob twb yuav paub tab li no lawm, ces wb yuav xa rov qab rau koj, ces wb yuav rov qab. Ces huab tais los kuj zoo siab tas zog li, rau qhov tias tus me tub no los kuj yog ib tug neeg uas loj zoo nraug, ntsej muag nyias ntsais thiab. Ces nws kuj zoo siab tas zog, ces huab tais thiaj li muab tau nyiaj tau kub, muab tau tsoos tsho, khaub ncaws hnav rau nkawm niam txiv no, ces nkawd thiaj li rov qab los tsev lawm. Ces huab tais thiaj li zoo zoo siab tas zog, nws tus tub los kuj loj zoo nraug thiab, ho tus me tub Nyiaj no los kuj loj zoo nraug thiab. Tab sis tus me tub Nyiaj no ib nyuag yau zog lawm, ces nws thiaj li tshaj tawm rau neeg zej neeg zog, kom cov tub mab tub qhe lawv mus tshaj tawm rau cov neeg zej neeg zog, nws yuav muaj ib lub koom txoos. Ces nws thiaj li hu lawv tuaj txhij tuaj txhua lauj. Ces nws thiaj li hais tias, Hnub no kuv ob tug me tub loj hlob tuaj lawm, ces tej zaum tsis ntev xwb, ces nkawd kuj yuav loj hlob tuaj, yuav los pauv tau kuv qhov hauj lwm lawm, es kuv yuav ib rooj plig muab nkawd coj los mus sib khi kom nkawd sib paub. Ces cov txiv neeb txiv yaig thiaj li tias, Ob, huab tais, xav mas tos kom lwm hnub nkawd loj rau, es koj yuav ua li no los koj mam li ua no. Ces huab tais kuj xav xav, ua li los kuj ua li thiab, rau qhov tias lub sij hawm los kuj tseem tshuav ntev. Ces raws li peb tib neeg nyob, yug los ua neeg nyob, ces yeej txawj yug txawj loj hlob tuaj, yeej txawj laus txawj tuag mus thiab. Ces tus huab tais no los kuj suav hnub suav ntev tuaj mus, suav hnub suav laus zuj zus tuaj mus lawm xwb. Ces nws ob tug me tub los kuj loj hlob tuaj tiav txiv lawm, ces huab tais los kuj laus lawm thiab lauj. Ces huab tais thiaj li hais tias, Me tub, koj txiv ces zoo yam nkaus li lub paj niaj hnub ntsws lawm xwb, los yog zoo yam tus ntaiv tsis yog nce hauv tuaj ho pib nqis lawm xwb. Ces ntshe ze ze koj txiv lub sij hawm koj txiv yuav rov qab lawm, es koj txiv yuav teeb tsa lub koom txoos, es yuav muaj ib rooj lo lus tham na, es neb txhob mus dab tsi. Ces nkawd thiaj tsis mus, ces huab tais thiaj li hais tias, thiaj hais rau cov tub mab tub qhe kom lawv mus hu neeg zej neeg zog tuaj, huab tais yuav muaj lub koom txoos. Ces thiaj li hu tuaj txhij lauj, huab tais thiaj li los hais rau lawv tias, Hnub no kuv ob tug me tub loj hlob tiav txiv lawm, ces tej zaum lawv nkawd kuj yuav los mus tuav tau kuv txoj hauj lwm lawm. Ces huab tais thiaj li hais tias, Zoo siab ntau, hnub no kuv yuav caw nej tuaj nrog kuv koom noj koom haus, koom dej koom cawv, es tej zaum ntshe kuv yuav muaj ib lo lus tham thiab. Ces huab tais thiaj li rub kiag huab tais tus tub uas nws yug thiab tus me tub Nyiaj no, nkawd los zaum kiag ntawm nws xub ntiag. Ces thaum no huab tais los kuj nkees nkees lawm thiab, kuj lub zog los tsaug zuj zus lawm. Ces huab tais thiaj li hais tias, Me tub, tus ntawm no muab hais ces nws tsis yog koj tus kwv tiag tiag nawb. Tab sis koj thaum koj me ces koj yog ib tug neeg uas tu nyuaj kawg nkaus li, ces koj txiv thiaj li mus nrhiav tau tus me tub no uas yog koj tus me kwv no los mus tu nrog koj, ua ib nkawm nrog koj, es koj thiaj li loj hlob tuaj txog niaj hnub tam sim no. Ces yog hais tias koj txiv tau tag sim neej mus lawm no los koj los mus tuav koj txiv txoj hauj lwm toj mus nawb, tuav txuas mus ntxiv mus nawb. Thiab tsis tas li ntawd, tus me tub no koj yuav tsum hlub ib yam nkaus li yog koj ib leeg tub kwv koom niam koom txiv tim plab yug thiab. Es koj tsis txhob ntaus, koj tsis txhob cem nws nawb. Yog hais tias muaj txhaum muaj lo lus tsis zoo los yog tias nws tau txhaum txog qib uas yuav tau txov txoj sia, ces koj tsis txhob tua nawb, tso nws mus zoo zoo. Ho yog hais tias neb muaj lus tsis sib haum, txhaum me ntsis xwb ces qhov loj muab ua kom me, qhov me muab ua kom tag. Koj yuav tsum hlub hlub nws nawb, koj hlub nws ib yam nkaus li koj ib tug kwv tiag tiag ntag. Ces tus tub huab tais los yog huab tais tus tub no, nws thiaj li lees huab tais lo lus no lawm thiab. Ces kuj tsis ntev, tau yog ib lub hlis tiam tom qab xwb, ces huab tais kuj txawm tag lub neej txoj sia lawm. Ces lawv thiaj li coj mus ua kev cai dab qhuas tau yog ib lub hlis ntau, ces lawv thiaj li coj huab tais no coj mus hlawv. Ces tus tub no, huab tais tus tub no thiaj li nqa huab tais cov pob txha coj mus faus lawm. Ces zaum no huab tais tus tub no thiaj li los mus sawv huab tais, los mus ua txoj hauj lwm, nws txiv txoj hauj lwm qub. Ces thaum no nws kuj los mus tuav nws txiv txoj hauj lwm txuas mus ntxiv lawm. Ho huab tais tus tub thib ob los yog tus tub nyiaj no thiaj li xav hais tias ntshe nws yuav tau mus ua hauj sam los mus them nuj them nqi los yog los mus them lub txiaj ntsig ntawm leej txiv, los mus ua txoj kev zoo, los mus kawm txoj kev zoo, kom tau lub txiaj ntsig los mus them lub txiaj ntsig uas leej txiv tau hlub, leej txiv tau tu nws loj hlob los mus li ntawd. Ces tus me tub nyiaj no los huab tais nws tus tij laug uas yog los mus ua huab tais lawm kuj hlub hlub tas zog thiab. Ces nws tus tij laug mus ua huab tais, ces nws thiaj li los mus txiav txim siab los mus ua hauj sam ib ntus rau li lus Nplog luag hais tias los mus tham npaj, los mus tham npus, los mus toj them npus khu los yog hais tias los mus ua txoj kev zoo los mus txhawm rau lub txiaj ntsig. Ces yog li ntawd nws thiaj li tau mus ua hauj sam lawm, ho leej tij laug los thiaj li tau mus ua huab tais lawm, thiab tus tij laug los kuj mus yuav poj niam lawm thiab. Ces nws kuj mus ua huab tais los mus tuav kav tswj lub teb lub chaw kom nyob ruaj ntseg nyob ruaj khov zoo ib yam nkaus leej txiv tuav los mus lawm. Hais txog ntawm Zab lub moo ntu ib, ces kuv yuav tham los txog li no xwb. Es txuas mus ntxiv tej zaum kuv yuav tham hais txog Zab tej tswv yim los yog hais tias Zab txawj ntse ne, los yog Zab muaj lub tswv yim zoo ne los mus li cas. Es peb mam li los mus mloog los mus saib rau ntu uas yuav txuas mus ntxiv thiab. Thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab.